Twĩlika maũvoonĩ ma ũmakya kana nĩ ĩtu ya kyeva nĩ yanina ũtũinĩ wa Kasambũ ya B sub-location ya Ikanga nĩ kĩtui kya ĩtheo kavindanĩ kala mũsyĩ ũmwe ũkumasya andũ ana ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ kũya Ngolunĩ Mbooni East, kaũntĩnĩ ya Makueni. Ana nĩ mwaitũ ũmwe na syana syake itatũ ala manakĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩsu kavindanĩ kala malalatĩtye mwana woo amina kĩlasi kya form 4 sukulunĩ wa imwana wa Makueni. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ikanga ũla wĩ kĩtui kya ĩtheo vaa kaũntĩnĩ ya Kitui nĩwakũnĩka vanene kũthika andũ ana, mwaitũ ũmwe na syana syake itatũ, imwana ilĩ na kelĩtu kamwe, na ala manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkwata mbanga nzũku ya lelũ kũya Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala manalatĩtye kana koo kala kaneethĩĩtwe kamina kĩlasi kya form 4. Ũtanu wa kũmina masomo yalyũka na kũtw'ĩka kĩo mũsyĩnĩ ũũ na ũtũi. Aa namo maumaw'a nĩ maana ma ene nthĩ ala mevikĩte mũsyĩnĩ ũũ kũnengane ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ ũũ, vamwe na kũkũsĩwa kũthikwa kwa andũ ana savalĩnĩ ũmwe nthĩnĩ wa mũsyĩ ũmwe. Mũũme wa mũtũtia na ũla nĩwe ĩthe wa syana ii nĩwaweta kana kĩkw'ũ nĩkyamũvata andũ ma vata mũsyĩnĩ wake na ala ĩyĩte wĩkwatyo wake kwoo. My dear love, Jemima, beloved sons and the daughter, I lack words. It feels like not real. Our world was filled with your laughter, your light, your warmth. Now there is a silence that echoes in the whole house and nothing can ever fill. The tragic accident at which you were taken from us is a cruel and unbelievable reality. My sons and daughter, you were my everything. You were a gift of pure joy. Watching you grow was my greatest privilege, and your memory will remain forever young and beautiful in my heart. Mũsyĩ ũũ watiwa na syana ingĩ ilĩ sya aũme vamwe na ĩthe ala makwambĩĩsya savalĩ ũngĩ mweũ wa thayũ mate na amwe moo, kĩndũ kĩla kĩna ũito mũnene kwoo. Our hearts are heavy with grief that words cannot express. For we have lost our mother, two brothers, and a sister. It is a moment that has changed our world forever. To our mom, Jemima, you were the foundation of our world. Your strength wasn't just in what you did, but in the conditional love you gave. You taught us what it meant to be good men, kind and brave. We will miss your care, counsel, and more than words can say. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.